Nakamu ka na ulit. Baby! Baby boy! Ga-play ang baby boy namon nga good boy na. Matay kami dugay-dugay medicine. Kay ginasipon kami. Gano ka kay ginan Tito Doc lang ga? Gihag ka? Ginhag ka ni Tito Doc? Kay nag-cry-cry na siya baladad. Baby boy. Terence! Sukat ka na mami. Hindi ka lang para masama. Baby boy. Sukat ka na mami lang ga. Play ka sa ball. Ga-play ang baby boy naman. Ha? Terence! Gano'n naman baby boy naman. Ga-play. Kalangga. Okay naman.